Te podría grabar un acelerón, no mames, suena pasadísimo de lanza. Gracias, carnal, te voy a subir. No, está bien chido, Y pensar, amigos, que esto podría haber sido una simple discusión, porque metros antes, si ustedes se dan cuenta, al principio del video el bro me estaba pidiendo disculpas porque iba yo en la calle y él salió a lo mejor repentinamente o no me vio, pero la neta bien chido, ese hermano me pidió disculpas y le dije, va bro, no pasa nada. Y en eso activé la cámara y le dije, ¿te podría grabar? Cuando vi que su carro había salido, pues a lo mejor que yo no me impactara o algo, porque tal vez él también le dio un poco de miedo. De verdad me encantó ese carro, así que el día se mejoró, tal vez un percance terminó en algo súper chido y nos vemos en un próximo video. Gracias, carnal, te voy a subir. No, está bien chido,